Bro Semboi toh ka nam jia mi hon e, tunia cameraman de mani hon in, kipapi um ten hung lhung hon tan. Aban chule nute ho akigong uvin. Nungah hon asem uvin lipstick kinu loi. Asana kikal loi, tia dan dan a ong. Hello guys, welcome back. Tiki nute tuni jang. Tuni nikho loupi tah ahi keiho dinga o. Tuni ahi nute ho. Tuni date jat a guys. Date 2. Tuni date 2. 15 lang le Jubilee man diu ahin. Hicha dinga nupi ho, nute ho kigotna kan vetsah diu ahi o. Navang kin asa thei to ve se nute ho. Hoiten hin kap ing kating. Lim kikap loi loi dimset uvin. Hung kigo suh loi. Na, aban ban a hoitah kan vetsah diu ahi o. Teni nu chai hung suh hon no. A smart hon le nge mani o. Aji ji khat vang me. Tunia, tunia. Tunia, ipi a pang de. Nia, ipi tiu tai, Phinem. Phinem, ipi tiu tai, mipi tou ji ho ko. Audience. Tunia audience de ho ya mo ya. Hese bu kite badur. Like, subscribe, view bol tei tei vo. Acha, okay, ta tu chi le. Tunia he, nute ho te khang abon chawa. Akoi koi kite lou va. Kigo soh kei ve o. Chila hoiten nan vetsah ving o. Chalbung Christian Church. Na. Ai ve o lim kikap loi. Es, KSO lamkai pu jong mi o. Hello guys, nute hon Diamond Jubilee man diu a kisa boi chang. Ase piti chun. Ipi lunggel ne, lunggel sampai jia piti chun. Hello, kipa min chulai hi Chalbung vangkho ahin, ahung lhung ding 15 November 2025 nikho le KCN te in Diamond Jubilee man diu ahin. Hichu kina dinga hi bol hi lam lou va. Kisah boi ni thei tia chu ta chu kisah boi hin. Ya hi tua hi tuni jong hi shooting abol diu hin. Cameraman pa hi hung lhung lou lai dan ama hung lhung lhung tele shooting kibol diu hin. Tua hi nute ho kigot lai, akigot jing lai tau hi ti chu kan sei nom e. Nute ho hung kigol tauvin na, nan vetsah ving o. Chalbung a nute ho sese hi ve o, ma ho. Tunia audience te ho jong ka dimset uvin o. Tua hi rehearsal tabang a hin bol diu ahin. Mel jong hoi thei nute ho chu. Jan hi a pat a, hapta masa a pat a hung kigo uva ahitai no. Mo ban nei cha nan vetsah ving nau bia mo. Enge. Ban nei cha kisim nau. Mo chu han jep te mo he, themkhat. Isei tham, athah jep ti te dan hi ve mo he. Bol dan hi. Athah jep ho. Allah hai. Ai thei jep jep ho. Ole lim de kikap go na ham. Esa. Mo sese tavi ong. Tunia kihot diu hi. Kimu thei jep he noi langa te ani ko. Imi da mi nunga ni kisel na mo. Hoya, hoya, hoya. Enge. Asa. Kyo ya za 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 ko mo. Itu da na, let pa ho lai ma. Yes. Kyo he, nurse jong ka dim, doctor jong ka dim tavi o. Chang chung hi ve o, tunia album hin tho ding o, sound speaker, rehearsal a ding o. Yo lang ta le, lai lai khau chu hoi mo le. Yo lang ta le cameraman pa hung ding hin, tunia cameraman ding pa hi, ka nam jam kikou ahi na. Ka nam jam hi, ti le hung lhung dam. Ma wa chan ne zo lang la ti hin ta hi. Ti hung lhung dam khe nai lou hi na. Siam nau jong hoi thi. Chalbung nupi lah a tu kilehsahpi thei khop seh tave mo. Mel jong hoi thei, ngou sitset nu. Ala. Atang has. Kani jong he. Khonung la ga mun kate, atute, atute, chaten ga mun diva kan kap he. Oh, na ban nei chan. Nanga nu ko bo me mu ji ve ta. Nui dom dom ta, nui dom dom ta. Amel hoi ho. Amel hoi ho. As. Happy nong na ga ko na mo. Ave a ka hung he. Hoi thei mo mo ve, ka khonunga, ka khonupi ho. Nunga ho ka ti di di ve. Ka khonunga ho sanga hoi ka sa phat mai nunga ho kan ti di di hi o. Khonupi ho hi ji mi ve. Tua cameraman pa bou kingai te Mister Kanamjem. Nang bou na kingai tai ti len hung phun di vang ke pun. Iti nang ni. Chu hoilai ni kila hon hi o. Ha? Oi ba. Mani ka naote ni hon hi o. Ni nei tha li li hon. Ka hoi ni mai langa pana li chu thei lou je kot kam je chu na. Kem chalanga pana hung lut ka ting. Kem chalanga pana nan ve sa. Hi ke ho hoi ni. Sound system ho hi langa ka tung uvin na. Sound system hin. Bona kikim sa keyboard hin. Hi ipi na tiu ham, ipi master na tiu ham na. Ko. Mipi to ne line thum a kigol in. Okay. Achi ai te. Ho in sa. Chalbung Christian Church, KCC na. Kili dan ta chu. Hitai ko in hi. Shooting hi chu ahin pat diu ahi in, la hung kipat di dan chu lai mun a pat na hung kipan diu ahi na. Chang hi vin. Ba vela hung kiho ground. Lai mun a hi an pat diu ahi na. Lam ho hi. Nga hoi tah tah ho lim kila uvin. Hung kipan diu ahi. Hung kijot lut pan ta ve a. Ba nei chan hung kijot uvin. Dia. Veo, veo. Hung ta bang o, hung ta bang. Nunglai ahan mong mong hoi tai o. Gale kite, gale kite, gale kite. Allah. Wan ita chu wan. Kisukim ta ve o. Tuni album tho di ho. Alin sisi va nu ve tu vang. Ta bang o tia tho ngai bou he mo. Henge. Hung kihe ta, hung kihe ta. Na jao chu, na jao chu, hung kihe ta, hung kihe ta. Smart thei dan a ji um lou. Chu bo, ya chu ka khonunga ho kati di di yang he. Hoi thei val uvin ahile, nupi dinga. Gollhang son um tah tah hon jong, nute ho gelkhohna jal in atouna diu ahin pohpeh uvin. Kipa um e. Nice. Achi ai bou ve, idan in kilha hon le la. Ahi mong mong e. An lhoh peh uve o. Khop tai. A khop jong um tai. Kipan lou lai, kikhop gam tai. Phau ve, phau ve na. Nahung va, nahung gei behseh uva. Nute ho jong na phun man gin uva ta chu. Touna di jang nei suhtoh pi ve ta, lho ta, lho ta. Shooting kipat masangin makeup jong hung kipan tan. Akate, hin sem loi loi ta koi bida na nga pai ham o. Akate, hoi mong mong ta ve me. Aji jang um te hi. Aki jiam sau sau ye u ve. Uhu. Atau. Palal, palal. Nga hon asim uvin lipstick kinu loi. Asana kikal loi, tia dan dan a ong. Tuni bou hi he, keiho dinga. Ya, ahi ta chu. Ha? Camera ong. Nge, ahi ta chu. Hei ha. Ka Namje bro, inati tai mu. Amai, a makeup jouse aphet lha uvin, akitha nu kit uvin, aphet lha kit, atha nu kit, nang la nahung lhung mong mong ta hin. Nga lel tho dan te e. Inati tam. Nang nga na nupi ho he, thum vei li vei makeup a khel ta ve, avon khel lai, von jong thum le li vei khel loi um ta ve. Nga lel mong mong jeng dan te, hung kino jam in e. Kipa um tah khat chu tuchun hung valut hon tan. Mani hi, oh, Kuki society a dinga one hi hon tai, oh. Brother Simboi. Oh, bro. Salam, bro. Bro pa. Nalmo le. Nalmo le, oh. Nalmo ji dan tia jung liang doh de, tuin ka jun nang ni nga na nupi ho thum vei li vei, song ko la su da tam makeup li vei lang na kipe. Pa me hoi tan hin bolpi hon jing na le. Drone ho jong an soi hin bro tenin. Mani hi tuni a dinga cameraman a kigoi hin. Pi jong kan soi hon hin china. Athem lou lou kap di. Aphai, aphai bro. As kipapi nom ji le bro na video sem ho kan vet jeng kin. Athem lou lou kap tu tho di ti ai la. Bro Simboi toh ka Namje mi hon e, tuni a cameraman de mani hon in. Kipapi um tan hung lhung hon tan. Aban chule nute ho akigong uvin. Chung hi tan tin kihoi la ka jao thei lou diu tan pam a kona he ve a ka pan diu dan ta he. Ground pam chapang jong kidim jeng in. Nunao chapang. Kibol he jeng e.